ซูใส่หัวก่อนนะแม่ เดี๋ยวค่อยป้อนเด้อ ซูใส่หัวก่อน เดี๋ยวค่อยป้อนนะ ค่อยๆ ป้อนนะแม่เด้อ ค่อยๆ ป้อนเด้อ ป้อนเลย ป้อนเลย ค่อยๆ ป้อนนะแม่เด้อ ป้อนเลย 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 เอาจังไรค่ะ ค่อยๆ ป้อนเด้อ ซูใส่หัวก่อนเด้อ ค่อยป้อนเด้อ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ โอเค ครับ จบงามละ อันไหน อันนี้มันตู้นาค อันนี้บ่แม่น อันนี้ธงเครื่องท้าวนาค เพิ่นตะกี้เห็นเพิ่นมีธงพายเด้ ฉะนั้นจั่งว่า แล้วมาเฮ็ดธงมัดจกดี ที่ว่าพี่น้องลูกหลานเอาเงินเอาคำเอาหยังส่งภาพส่งบุญ บ่แม่นบ่ได้ผ่าตัวงัวตัวควาย เป็นที่ละห้อง บ้านมันมาตำข้าวเนาะ ตำข้าว ตำมาม่าข้าว ตำข้าวต้มขนม เอาไว้ ต้องเพื่อมันจะเข้าไป ใส่เอาเป็นของเรามา เอาไปเฮ็ดเองก่อนเนาะ มา ให้หลายคน ผู้เฒ่าบ้านนี่บ่มี เดี๋ยวจะเพิ่นนั่นแหละ ก็ไปวัด แอนไปเอา เอาเด้อ สาธุ สาธุ ไปเดินแล้ว พระแก้วแก้วคือพ่อแม่ทั้งสอง แม่ด้วยกายวาจาใจ ย่านเป็นบาป ทำยากช้าขัดข้องจองเวร มาฮอดนี้ พวกลูกทั้งสอง จะอำลาพ่อแม่ ไปบวชในพุทธศาสนา บวชแทนคุณบิดามารดาพ่อแม่ บาปใดกรรมใด ที่พวกลูกได้กระทำมา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอให้เป็นพ่อเป็นแม่ ญาติพี่น้อง อโหสิกรรมยังโทษ อย่าให้ลูกนี้เป็นผู้ต้องสงในวัฏสงสารเถิด ເນາະ ດຽວ ຕັດກັນເອງ ອັນນີ້ຕັດ ພຸ້ນລຸງ ພຸ້ນລຸງ ສ້າງເຮືອ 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 ຄົນສອງພັນ ຄົນສອງພັນ ສ້າງເຮືອເນາະ ມີໃບບົວ ໃບໂພ ໃບໂພ ເອົາຂອງເພິ່ນແລ້ວ ອັນນັ້ນໄດ໋ ໃບໃຜບໍ່ແມ່ນຂອງໃຜຂອງມັນໄດ໋ ອັນນັ້ນຂອງຜູ້ນັ້ນ ຂອງຜູ້ນັ້ນ ເບິດເລີຍ ໄດ້ເບິດເລີຍ ອັນນີ້ຂອງຜູ້ນັ້ນ ສາມເທື່ອເລີຍ ກັບ ພ້ອມກັນ ສາມເທື່ອເລີຍ ກັບສາມເທື່ອເດີ ພ້ອມກັນ ພ້ອມກັນ ພ້ອມກັນ. ແບບນີ້ ກຳລັງກຽມຈັດເຄື່ອງອັນນັ້ນນະ ສະຜົມ ຈັກສະຜົມ ເອົາລະ ເອົາສອງ ເອົາພາກັນລອງກິນໄດ້ລະ ອັນນີ້ມັນດຽວໜຶ່ງ ບໍ່ເອົາມາດອກ. ໜຶ່ງ ພ້ອມກໍຄື ໂດຍ ໂດຍ. ໜັກຈັ່ງໃດ? ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມາ. ເຈົ້າຄືບໍ່ມີລົມມີແຮງ. ໂລດເດີ ແປງໄປໂລດເຈົ້າ ແປງໄປໂລດເດີ ແປງໄປໂລດເຈົ້າ. ແປງແມ່ຈັບບາຍໆໂລດແມ່ເດີ ແປງ. ຊ້າຍຫາຂວາເດີ ທີ່ເຈົ້າຮຽນແມ່ນະລູກ ເຈົ້າຮຽນແມ່ເຈົ້າພັດທະນາ ເປັນຄົນຈະໄດ້ຕ້ອງໄປສູ້ໄປສູ້ມາ. ໄມ່ດອງເອົາມາໃສ່ ປ້ອນ. ໂດຍ ເປັນລົດ ໂດຍ ໂດຍ. ໜຶ່ງ ສອງ ເຈົ້າ. ດຽວເດີ ແປັບໜຶ່ງເດີ ແປັບໜຶ່ງ. ໂດຍ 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 ແປັບດຽວ. ດຽວເດີ ດຽວເດີ ດຽວເດີ. ນິ່ງໄວ້ເດີ. ໜ້າໄປ. ນິ່ງໄວ້ເດີ ຢ່າຟ້າວນິ່ງເດີ. ເປັນແພວຽງເດີ ເປັນແພວຽງແດ່. ນິ່ງໄວ້ເດີ ນິ່ງໄວ້ເດີ. ເຈົ້າ ລົງກັນ ລົງກັນມາໄດ້ເລີຍ. ໃຫ້ກັບມາສູ່ເນື້ອສູ່ທີ່ເພື່ອເຂົ້າໄປຢູ່ໃນພຸດທະສາສະໜາ. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo. Yattha me taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavi ພະພະນານາກທັງຫຼາຍ ອັນສະຖິດຢູ່ໃນນ້ຳ ແລະ ຢູ່ບົກ ແລະ ທີ່ອົງ ແລະ ບໍ່ຫາກແຜ່ອ້ອມແອ້ມວັດວາອາຮາມສະຖານທີ່ກໍດີ ຈົ່ງມາເປັນສິລິມຸງຄຸນ ຮອງຂອງພັນຂອງທ້າວນາກສັນຕິສຸກ ທ້າວນາກບົວເງິນ ຄຳມາລາ ມາສູ່ເນື້ອສູ່ທີ່ ແລ້ວຈະໄດ້ໄປບວດໃນພຸດທະສາສະໜາ ຂອງຜູ້ຂ້າທັງຫຼາຍໃນທີ່ນີ້ ທຸກຕົນທຸກອົງ ແລະ ກໍຂະເທີນ Sabbaṃ āyu vaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. ສາທຸ ສາທຸ ສິດທິພະພອນ ບໍວອນວິເສດ ອະຕິເລກະເຕໂຊ jayatu bhavaṃ jayamaṅgalātirekā anekāsahassāni 17 68 ມາພ້ອມໆ ນັກປາດອາຈານ ເພິ່ນມານັ່ງຢູ່ຫັ້ນວ່າແມ່ນແລ້ວ ໂຄງສ້າງແກ້ວກໍວ່າມື້ນີ້ມື້ດີ ໂຄງໄຊຍະສິດທິກໍວ່າຖືກອະມຸດຕະໂຊກ ຖືກກັບໂຊກມໍຫົວຫຼວງ ຊ່ອຍປັດຫ້ອຍຊ່ອຍສະພານ ທັງມັນທາລູກເຕົ້າ ຫອມຄຳເປົ້າອິນທະພອນ ພາກັນນັ່ງສະຫຼອງນົບນ້ອມ ມາປະກອບຄວາມສະຫງ່າລາສີ ມາສູບເນື້ອສູບຄີງ ແລ້ວຈະໄດ້ໄປບວດໃນພຸດທະສາສະໜາ ພວກພໍ່ແມ່ເຖົ້າແກ່ຈຶ່ງໄດ້ແຕ່ງພາຂວັນໂດຍດີ ມີໄຂ່ຂວັນກອງເຂົ້າໃຫຍ່ ຂະໜົມໄຂ່ໝາກໄມ້ເປັນພາ ໄຂ່ຫວານເປັນຊອງ ໄຂ່ລິບລິບຄອເປັນລອນ ແຖມຍັງມີໃບຄຳໃບເງິນຊ້ອນ ແນບຂ້າງດອກໄມ້ແສນສຸສັນ ບັນຈໍຈຸມຈີ ແຕ່ເຮືອນຫ້ອງໃສສອງ ຜູ້ພໍ່ແມ່ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ມານຳໂອນ ຫ້ອງຮັບຂອງຂວັນ ຂອງເຈົ້ານາກ ທ້າວສັນຕິສຸກ ທ້າວພູເງິນ ທຳມະລາ ວ່າມາເຢີພັນເອີຍ ພະເຈົ້າຍັງຄ້າງຢູ່ຕາມເມກເວຫາ ກໍໃຫ້ມາສານີ້ ວັນນີ້ເດີ ພະເຈົ້າຍັງຢູ່ຄ້າງພູຜາເຮົາ ຂໍໃຫ້ມາສານີ້ ວັນນີ້ເດີ ພະເຈົ້າຍັງໄປເຊົາ ກໍຍັງມາແນ່ທີ່ ວ່າມາເຢີພັນເອີຍ ກາຍເປັນຜີມໍລະນະ ຄ່ອຍຍ່າງເດີ ຄ່ອຍຍ່າງໄປເລີຍ ຍ່າງກາຍໜ້າກ້ອງເລີຍ ກາຍໜ້າກ້ອງໄປເລີຍ ກາຍໜ້າກ້ອງໄປເລີຍເດີ ກາຍໜ້າກ້ອງໄປເລີຍ ກາຍໄປເລີຍເດີ ກາຍໄປເລີຍກ່ອນ. ເນັ້ນໆ ເຂົ້າໄປເລີຍ ມາເຂົ້າພັນເລີຍ ເຂົ້າພັນເລີຍ ມາເຂົ້າພັນເລີຍ. ໂອເຄ. ກາຍໄປເດີ ກາຍໄປເລີຍເດີ ກາຍໄປເລີຍ ກາຍໄປເລີຍ ກາຍໄປເລີຍເດີ ກາຍໄປເລີຍເດີ ເຈົ້າ ກາຍເລີຍເດີ ກາຍໄປເລີຍເຈົ້າ. ມີນາກເຂົ້າມາເດີ ແມ່ ພໍ່ແມ່ຫຍັງແຫຼະ ນາກເຂົ້າມາໄດ້ ນາກເຂົ້າມາໄດ້ ແຕ່ພໍ່ແມ່ຫຍັງ ນາກເຂົ້າມາເລີຍ ພໍ່ແມ່ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ນາກເຂົ້າມາເລີຍ ນາກເຂົ້າມາເລີຍ ເອີ ກາຍໄປເລີຍ ນາກກາຍໄປເລີຍ. ເວັ້ນລັກກີ້ເລີຍແມ່ ເວັ້ນລັກກີ້ເລີຍ. ເອີ ນາກກາຍໄປເລີຍ ພໍ່ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ພໍ່ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ນິ່ງໄວ້ເດີ ຢ່າຟ້າວເດີ ຢ່າຟ້າວເດີ. ເອີ ໂອເຄ ຈັບຍື່ນໃຫ້ນາກ ຈັບຍື່ນໃຫ້ນາກເລີຍກໍໄດ້ ຍື່ນໃຫ້ນາກໂລດ ໄປຖ່າຍຮູບໃສ່ດອກ. ຖ່າຍຮູບ. ຈັບບາດ ຈັບບາດ ຈັບອັນໜາບໍ່ ຈັບອັນໜາ ຖົງຜ້າໄກ່ ຜ້າໄກ່ ຈັບຜ້າໄກ່ໃຫ້ນາກເລີຍ ຈັບຜ້າໄກ່ໃຫ້ນາກເລີຍ ທັງສອງຄົນເລີຍ. ເອົາ ໃຫ້ຈັບໃຫ້ເລີຍ. ຍື່ນໃຫ້ ຍື່ນໃຫ້ ຄວາມໝາຍ. ເອີ ຍື່ນໃຫ້ເລີຍ. ໂອເຄ ເອີ ເອົາ ນາກກໍຈັບໃສ່ເອິກເລີຍ. ເອົາໃສ່ເອິກເລີຍ. ໃສ່ເອິກ ໃສ່ເອິກ. ເອີ ອັນນີ້ກໍນົບ ນົບ ໂດຍ. ເອີ ໂອເຄແລ້ວ. ເອີ ໂອເຄ ໄດ້ລະ. ເອີ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ກາບລົງ ມາພ້ອມກັນນະ. sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu. Pabbajjaṃ yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante pabbajjaṃ rakkhaṇatthāya imaṃ kāsāvaṃ gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ. เอากราบลงพร้อมกัน พร้อมกัน พร้อมกัน สอง สาม เอากราบนำ Ukāsa kāruññaṃ katvā tisaraṇena saha sīlāni. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yāvāhaṃ vandāmi taṃ vademi. Āma bhante. ວ່າຕາມເດີ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Naccagītvā ṭhitā vīsukā, dassānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Āma bhante. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Nisayaṃ detha me bhante, mayaṃ bhante nisayaṃ yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante nisayaṃ upāsāyo me bhante hotha, upāsāyo me bhante hotha, upāsāyo. Sampaṭiṭṭhetha. Sampaṭiṭṭhetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Upasaṅkametvā pattacīvaraṃ acincitabbaṃ. Bhante. Gaccha amumhi ukāse tiṭṭhāhi. Mā kho vittasi, mā kho maṃ kuvahosi, evantaṃ bujjissanti, santi te evarūpā ābādhā. Buddhaṃ. Natthi bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Kinnāmosi? Ahaṃ bhante. Suṇātu me bhante saṅgho. Na kho āyasmanto Tissassa upasampadā bhikkhu anussito so mayā yadi saṅghassa bhaddekaraṃ, na kho āgaccheyya, āgacchāhīti vattabbo. นั่ง ผ้าใส่ซอง นี่ ใครเอาผ้าใส่ซอง Bhante, saṅgho anukampaṃ upādāya, dutiyampi anukampaṃ upādāya, tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma. Ullumpantu no bhante. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ na kho āyasmanto Tissassa upasampadā bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ, na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Esa yadi. Suṇātu me bhante saṅgho. Ayaṃ na kho āyasmanto Tissassa upasampadā bhikkhu parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ, na kho saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā Tissena upajjhāyena. ลุกขึ้นมา จับสบะ จับสบะ Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Chetvā cantalikkhakarīyāni ācikkhitabbāni. Sīhālo antaguṇo passato amhiyaṃ guhā. Vuḍḍhī buddhadesataṃ neseyya pabbaja tathāvo yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atireka. ຂາບໃສ່ບາດ ໃສ່ບາດ ຂາບໃສ່ບາດເນາະ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sādhu sādhu. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, nibbānasaṅkhātaṃ hotu anāgate kāle. Oṇojayāma. Sādhu bhante bhikkhusaṅgho imāni pūjā. ໄປເລີຍ. Cetasā saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kāle saṃvarituṃ va saṅghe. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho ñātīnaṃ แป๊บเดียวเด้อ เออ ดีดี ใจเย็นๆ เด้อ ได้ใส่เบิดทุกคน ไปเอา เยี่ยมเป่าคนมาใหม่ ตอนแรกมื้ออื่นเนี่ยคิดสิบหก เด้อ ขอบคุณเอง สอง มาเลย อีกมาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มา ครูบาตีเคียงคอพี่ โอเค หนึ่ง สอง เอาเลย อีกมาหนึ่งเลย อีกมาหนึ่ง โอเค Iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Tassa bhagavato tassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Te jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ te saraṇaṃ gacchāmi. Vā dūrato vā manussato vā amanussato vā ajiṇṇo vā saṅkappato vā asaṅkuppato vā asaṃsita mane sabbadhippiyā saṅkhārassa saṅkhāramāyi. Sammāhapariccāgeti sucariya pacchimappavetappavātati satiṃ dakkhiṇe. Saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, jantupaddavā sabbe rogā vūpasamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbadukkhāvattako hontu sabbadā. Dukkhā rogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅkhātaṃ hotu anāgate kāle ວ່າວັດຖຸການທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍ Imāni mayaṃ bhante paccayadānāni so paṭiggaṇhātu amhākañceva ñātikānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງອົງຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໝາຍມີຄອບຄົວທ່ານຕຶງ ໄຊຍະເສນ ແລະ ນາງກອນ ຄຳມາລາ ຂໍນ້ອມຖວາຍເຊິ່ງປັດໄຈໄທຍະທານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານທັງຫຼາຍເຫຼົ່ານີ້ ໃຫ້ແກ່ພະພິກຂຸສົງ ຂໍພະພິກຂຸສົງຈົ່ງຮັບເພື່ອປະໂຫຍດ ສາທຸ ສາທຸ. ສົ່ງສູງແລ້ວ ສົ່ງສູງແລ້ວ ຈັບຂ້າງໄວ້ກ່ອນ ສົ່ງສູງ ຈັບຂ້າງໄວ້ ສາທຸ ປິ່ນໜ້າໄປໄດ້ ປິ່ນໜ້າມາແດ່ໜ້ອຍ ອະນຸໂມທາ ໃກ້ຄຽງເດີ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo nāyako bhava. Sīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino sukhā balaṃ. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā, na hi tuññamha soko vā dhammesu patiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. ດຽວຂໍອະນຸຍາດ ໄດ້ລະ. พร้อมเพรียงตรงหากัน เอาบำเพ็ญกุศลในทางพระพุทธศาสนา คือไปตามกองบวชทั้งสองกอง ก็เกิดจดกระสุนกระใจต่อรับโภชนาอาหาร เพื่อจะได้รับผลส่วนหนึ่ง เป็นผู้บวชที่เป็นพ่อ ผู้เป็นแม่ ผู้เป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ผู้เป็นยาย ผู้เป็นจ่า ผู้เป็นไป ลูกหลาน ขอเพียงแค่การบำเพ็ญกุศลในนี้ เป็นต้นแบบที่การไหว้พระก่อนเนาะ หลังจากไหว้พระเป็นที่เรียบร้อย ถวายของ ถวายเป็นพระคุณปัจจัย ขอรับโภชนาอาหาร แล้วก็วิวาท ไปใส่บาตร เนาะ คารวะพ่อแม่ไปใส่บาตร เนาะ คนนั้นแก่ข้าว ให้แก่ลูกหลานของคนญาติโยม ขอบคุณในการบำเพ็ญกุศลในภาคเช้านี้ อนุญาตเข้าไปเนาะ ท่านว่าตั้งใจเรียนเด้อ ถามลงสามเดือน Yo vanaṃ saddo visuddho sādhu hontu ye devā sakkāro devatāgatā ที่สถิตอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้า พระภูมิเทวราชทั้งหลายที่สถิตอยู่เทิงวิมานเทิงนรกต่างๆ ในการในกรณีนั้นเทิงสถาน เทวดาที่ดีก็ดี ภวะทานัง มุนีวันนี้ขอคุณเจ้าทั้งหลาย Iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāma. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhante cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānaṃ. Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Dutiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Tatiyampi sudinnaṃ vata me dānaṃ, dānaṃ me parisuddhaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānasaṅkhātaṃ hotu. Anāgate kāle ວັດຖຸທານທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ນຳມາດີແລ້ວ ຂໍໃຫ້ເປັນວັດຖຸທານອັນບໍລິສຸດ ເຖິງຄວາມສິ້ນໄປແຫ່ງອາສະວະກິເລດ ເຖິງດວງສັນດານ ຂໍໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໄປເຖິງເຊິ່ງພະນິບພານ ໃນອະນາຄົດຕະການເບື້ອງໜ້ານັ້ນເທີ້ນ ສາທຸ Imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhante, bhikkhusaṅgho paṭiggaṇhatu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātikānaṃ. ພໍ່ຕູ້ທິບພຸດ ແມ່ຕູ້ຄຳປ່ຽນ ໄຊຍະເສນ ພໍ່ພັນ ແມ່ບຸນທຳ ທ້າວຫຼອດຄຳ ຄຳມາລາ ພໍ່ຄຳ ຄຳມາລາ Diṭṭhaṅgaṃ hitāya sukhāya. ຂ້າແຕ່ພະສົງສາມະເນນຜູ້ຈະເລີນ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ໝາຍມີ ຄອບຄົວ ທ່ານນາງກອນ ຄຳມາລາ ທ່ານເຖິງ ໄຊຍະເສນ ພ້ອມດ້ວຍລູກຫຼານ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຂໍນ້ອມຖວາຍ ເຊິ່ງເຂົ້າບິນທະບາດ ພັດຕາຫານ ພ້ອມດ້ວຍເຄື່ອງບໍລິວານ ຕົ້ນເງິນ ປັດໄຈ ໃຫ້ແກ່ພະພິກຂຸສົງ ຂໍພະພິກຂຸສົງ ຈົ່ງຮັບ ເພື່ອປະໂຫຍດ ເພື່ອຄວາມສຸກ ເພື່ອຄວາມຈະເລີນ ໃຫ້ແກ່ຄອບຄົວຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຕະຫຼອດການນານເທີ້ນ. ອີກປະການໜຶ່ງ ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍ ຂໍອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນ ໄປຮອດຕະຫຼອດເຖິງດວງຈິດດວງວິນຍານ ເປັນຕົ້ນວ່າ ຂອງບວດທີໜຶ່ງ ອຸທິດເຖິງຕູ້ທິບພຸດ ແມ່ຕູ້ຄຳປ່ຽນ ໄຊຍະເສນ ພ້ອມດ້ວຍຕົ້ນເງິນ ແລະ ພາເຂົ້າ. ຕົນທີສອງ ອຸທິດເຖິງດວງຈິດດວງວິນຍານຂອງພໍ່ເພັນ ພ້ອມດ້ວຍຕົ້ນເງິນ ແລະ ພາເຂົ້າ. ນາມສະກຸນຈັນ ອໍ ນາມສະກຸນຈັນກະເສນເນາະ ຂໍອະໄພເນາະ. ຕົ້ນເງິນຕົ້ນທີໜຶ່ງ ຖວາຍອຸທິດສ່ວນບຸນກຸສົນ ໃຫ້ແມ່ບຸນທຳ. ຕົ້ນເງິນທີສອງ ໃຫ້ທ້າວຄຳ ຄຳມາລາ. ຕົ້ນເງິນທີສາມ ອຸທິດໃຫ້ທ້າວຄຳ ຄຳມາລາ. ໄດ້ອຸທິດໃຫ້ແລ້ວ ໃນເວລາວັນນີ້ ຍາມນີ້ ຖ້າຫາກໄດ້ຮັບແລ້ວ ຖ້າຕົກທຸກ ຂໍໃຫ້ພົ້ນຈາກທຸກ, ຖ້າເຖິງສຸກແລ້ວ ຂໍໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ຈົນຕາບເທົ່າເຂົ້າສູ່ພະນິບພານນັ້ນກໍຂ້າເທີ້ນ. ສາທຸ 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 ອະນຸໂມທາມິ. ໄປ ເຈົ້າພາບເນາະ ຕາມ ກໍໄປກິນ ກໍໄປກິນ ສາທຸ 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 ອະນຸໂມ ເຮັດແລ້ວເດີ. ອັນນີ້ມັນກ້ອງເລີຍ. ໂດຍ ໄດ້ລະ. ອ້າວ.